Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Mario at taga Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti biyag. Tabarang makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Mario. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naimbag nga aldaw yung Uncle Mario. Da kayo matgayam ti bisita mi ita kininanang. Naimbangal daw mo met, Angel Iha. Sige Uncle, sumrek kayo. Thank you. Agtugaw kayo Uncle. Agyaman ak Iha. Oh, alam na ito eh. Wow! Nagado a grocery. Kan adapay ado amakmakan. Wen Iha, para kada kayo dayta. Awin gayam, ayan ni nanang mo. Apay ajak makita dito'y balayo. Adda di talikod ti balay Uncle. Madama ngamin ti panaglabana. Ado ngamin dagiti inawat na apalaba Uncle. No kayat mo, ingkay latan danunin ijay. Agyaman ak nga rod Iha. O sige, asikasum dagita insangpet ko ha. Tasya kung timapan ijay ti inam. Wen Uncle, sige laeng. Danunan yu latan ni nanang iti paglablabaan na. Anawain yu man kitdi, gaputan nagsukir. Ha? Kanayon nga agoyak, ngam labalat namat alaba. Bayam Iha, bagbagak ni nanang mo. O sige nga rodan, inakon iti ayan na. Sige lang, Uncle. Apay adinanon nakpailaan dito'y paglablaba ak Mario. Inuray nakla ko man ni Jay Unag. Kailiw ka nga mina na makita, Remalin. Medyo nabayagmat nga minadyak nakasalsarong karkada kayo. Amok, makumikom kalaunay iti trabaho Mario. Kat maawatak dayta. Sa maysa. Amok matlaang aparitan da kadag iti dadakkel mo nga umay ditoy. Amok a kontrada unay iti relasyon ta. Remalin. Pudnumat ngamin asa anak apulos amay karikan ka. Gaputa addan anak ko iti kinabalasang. Kasta ti kanayon nga ibagada kanyak saan ka di? Sana napatag kanyak tinapalabas mo. Idi inayat ka. Inayat ka. Gaputa sika. Ket sika. Pasensyahan latan da mamakan papa. Ngem di da mabalin na diktaran ti pusok. Sika ti ay ayatek. Remalin. Mariknak matkit di ti kinapudnom kanyak Mario. Di ka agdanag. Uray anya ti mapaspasamak. Dinto agbaliw ti napudno a panagayat ko kan ka. Agyaman ak no kasta Remalin. Mala. Husto pa iladay ta panaglabam. Mapantay di unek. Intayo pa agmerienda kada Angel. Adutin niya ko amakmakan. Amok amabisin ken napannog kan ngaglablaba. Nasaya at asimbangpet kan Mario. Talaga anatangken ti ulom. Amomi, nagapo ka manen iti ayanday jay a Remalin. Kan ti anak na iti kinabalasang. Nagpuskol kit di ti rupa day jay a babae. Nakirelasyon kit di kan ka, agraraman. Liklik amaw day jay a babae. Gaputa saan ang maikari iti pamilya tayaw. Malaksed nga addan anak na iti kinabalasang. May salaang dayjay nga anak ti marigrigat. Saan mo kuman apag dadaelan iti oras dagiti nga gina. Awan na pintas apagbanagan ti biag mo, no ipilit mo ti kayat mo. Unayin day ta pananguyaw-yaw ken kuana, mama, papa. Ngem pasensya kayon. Jak mabalin aliklikan ni Remalin. Gaputa ay ayatek unay. Anya, adula amin day ta nga ayat. Saan ati kayat mo ti masurot? Liklika mo day ti a babae. Gaputa saan kayo nga agbagay? Agyaman ak iti panang sukon mo kanyak iti pagadalan, Uncle Mario. Talaga na singpet ka. Nakasaysayat kayo kada kami kaninanang.
Awanan yaman na, Angel iha. Anak man din ti pangibilbilangakan ka. Gaputan na patig-unay di inam kanyak. Agyaman iti panangipatagyo kada kami, Uncle. Sapay la ko ma, ta saan kayon to nga agbalbaliw? Nangruna iti panangipatagyo iti inak. Ikarig na ita, Angel. Ikarig nga dadapay nga ipatig ko ti inam. Gaputay ayatag unay. Agyaman no kasta, Uncle. Ay, aday tan ti balay mi. Isardan yun to'y lugan, ta dumsaga kon. Mabidlay nga rad. Ngamkit di, itulod ka pa'y. Aging gay di balayo, sakbay nga gawid ak. Kaya't ko ama sigurado, makaawid ka. Da kayo nga rod ti makaam mo, Uncle. Sige, dumsaag tayo nga rodan. Umay ka pa'y agkapi di taonag, Uncle. Sigurado nga dain loto ni Lolo ang naimas akapi. Mala, agkape ka laing barawok. Naimas day ta kape. Apit ko day ta. Agyaman ak tatalino. Aywin gayap. Kaya't ko laing nga ibaga, apagyamanak unay ti kinasayaat mo kadagiti agina at Raymalin ken Angel. Awan anyaman na tata. Ay ayatek ni Remalin nga anak yo. Kat amin ang napatigkan ko na. Napatigmatan kanyak. Ay, nasayaat nga rod no kasta barawok. Kat sapay lakuma, tasan tong agbaliw day ta kinasayaat mo kadakwada. Namnamaan nyo day tata. Angem ka sa nungay dagiti dadakkel maw. Ammo ka saan da kaya ti relasyon niyo iti anak kaw. Kasanaw no dumteng to ti aldaw, ay adayuda ka kiniremalin nga anak kaw. Agladingit tumanin anakana ti anak ko iti may kadwagon daway. Saan to ang mapasamak day tata? Jak to itulok akas ti aramiden dagiti dadakkel ko. Adaan ako niti buko da panunot. Ket di dan tumabalin apakibiyangan ti desisyon ko. Niremalin ti babae kayat ko amakaden na ititong palbiag ko. Ala, agtugaw kan Mario iho. Kaya't da ka makasarita kan ni papam, napatag ti ibagami kan ka. Anya ka di day mamay. Ape akas la pinadpadaanan nyo ti isasangpet ko. Talaga pinadpadaanan mi iho. Gaputa kayat da ka manin abagbagaan, may papan iti relasyon nyo iti dayjay Raymalin. Kasta nga agpaiso. Gapaw, tadimi kayat dayjay a babae aparakan ka. Iswarumbang laeng nga adaywamon. Saan ang maikari dayjay iti pamilya tayaw? Pasensya kayon, mamay. Papa. Ngamjak ka ba alam ti paparami jo kanyak. Napatigunay kanyak ni Raymalin. Isu ti ay ayatak. Apay. Anya launay ti diyo kayat kan kuana. Gapo ka di, tamay salang nga anak ti marigrigat. Gusto ka. Ken maysa. Addan anak dayjay a babae. Apay, kayat mo ka day a maibabain ti pamilya tayaw? Sa naparikot kanyak na itaabahan nagpapa. Tinapatag. Ket nasaya ti panagpuspuso ni Remalin. Sana maibabain ti pamilya tayo. Gaputa nasayat a tao ni Remalin. Anya? Anya ti ko naman napatig nga ibagam kanyak, Mario. Amok adag iti dadakkel ko ti dakkel alapad iti relasyon ta. Iso ano umanugot ka. Isingasing ko nga umadayo tayo pay lang ditoy. Kadwata ti anak mo. Tapno saan ka kanayan ang madandanagan kan kwa na? Anya ti kayat mo asawan. Agdan natan? Wan, Remalin. Kat isurot ta ti anak mo. Dayta, no manugot ka. Kat, sa dino nga ron ti papanan tayo. Siya kung ti makamo iti dayta. Kat no manugot ka. Ipakada kini tatalino ti plano ta. Ay ayatan ka, Mario. Iso anak kasagana ak asumorot. Iti amin akayat mo. Sigurado kayo kaday ti daytoy a plano yo, Raymalin anak kaw.
Wan tatang. Sumurot kami ka ni Angel nga anak ko ka ni Mario. Ay, mala ah. No day tatiam mo yo pagsayatan niyo. Ramiden niyo. Basta siguraduin niyo pa dagiti riknayaw. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, tata. Sa akong ti makaamo ka dagiti aginay. Hanggang amangan wanya mo ti mapanunot nga aramiden dagiti dadakkel mo barok. Diyak kaya ta may sagmak ti anak ko ken ti apo ko. Santo ang mapasamak na itatata. Jak to pulos baybayan dagiti agina. Anya ti kayat asawan dagiti nagdadakkel abag, Mario. Agbakasyon ka kadi? Apay nga awan manlat na dakdakamat mo kada kami? Lading itak mamay. Ngam umadayo akadwak dagiti agina aremalin ken Angel. Anya? Talaga ka di asukiran na kamin ka ni papam? Apay, napat patag ka din dayjay a babae, ngamda kami amis mo a pamilyam. Sana kasta mamay. Ngam pulos mo't ngamin asaan nyo ang maawatan ti riknak. Ni remalin ti ay ayatek mama. Pangaasim ko maiho. Di mo aramidan ti kastoy kada kami ka ni papam. Di na kami kumamot isukat iti dayjay a babae. Lading itak mama. Ngam nalpasan ti pangadden ko. Agden na kamin kini remalin. Kat saan da kamin amalapdan. Talaga ka di apatuluyam ti panggap mo, Mariaw. Saan ka din amabaliwan ti desisyon mo? Patsensya kayong papa. Ngam amukmat ngamin a kontra kayo iti relasyon mi kini remalin. Iso nga umadayo aklayangan. Umadayo kami kini remalin. Akaduami ti anak na. Talaga gayam ang napatpatagday di aremalin ngamda kami adadakal mo. Diyo kumasawan ti kasta papa. Napatig kayo kini mama kanyak. Ngam diyo mo't ngamin maawatan ti kinapudno. Ngagpimpin natag kami kini remalin. Katap no agtalnan ti panunot yo. Umadayo kami langan. Idawdawat ko. Asapay la kumatadumteng tumot lang ti panawan. Amaawat yo dayta, papa. Agising-singpet ka iti lugar a papanan nyo Angel apok. Wen lolo, ngam pasensya kayon Panawan da kayo matan ditoy. Dudwa kayon tun ka ni lola ditoy balay. Wen nga rod tatang. Pasensya kayo Yadayok dagiti agina, tata. Mawatak ti sitwasyon barok. Tilaan kidkid daw ket di mo ko mabaybayan dagiti agina. Day talaang tikid-kid daw ken ka barok. Ikarik day tata. Ipatag ko dagiti agina. Ibilang ko ni Angel, kaspudpud no nga anak ko. Agyaman nakarod no kasta barok. Alang arudain. Ingkayon, tapno saan kayo amasipngetan nga agbiyahe. Diyos ti kumuyog kada kayaw. Kayat mo asawan Uncle Mario? Dito yan ti pagnaanan tayo kada nanang? Wen, Angel iha, kat di ka madanagan. Mabalin mo matlang nga ituloy ti panagadal mo iti dayto a lugar. Pasensya ka na. Nayadayo ka iti lugar at di makalam. Maawatan kayo, Uncle. Di kay madanagan. Naragsakak. Basta kadwa kayo kaninanang. Agyaman ak tamawatam, Angel. Mala, sumrekan iti silid mo. Aginanakan. Kalpasan na. Mangal daw tayon ton kininanang mo. Sige, Uncle. Inak idalimanak dagiti usar ko. Tapno na urnos latta jay silid ko. Gusto day ta na panagsimsimpam ka dagiti usar tayo dito'y balay, remalin. O may kakit din. Maturog tan, tapno makainanakamatan. Wen Mario, leplep pa sa klaang ti karkarga kabadbadom iti kabinet. Kalpasan na, maturog tanton. Amom, nakaragragsakak ita. Talaga nga minasikat ti kayat ko ang makaden na iti agnanayon. Gaputa ay ayatin ka unay, remalin. Kastakmat kan ka, Mario. Ay ayatan ka mat unay-unay. Iso asimurot kami kan ka.
Ket, agyaman ak unay, gaputa impatag mo mati anak ko. Amin ang napatagkan ka. Napatagmatan kanyak. Alakit din. O may kanta maturog tan. Rabi una yan. Inton bigat manan nga ituloy mo ti agsimpa. Nagden na kami nga rod kini Remalin, Mr. Lonely. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, sinapul da kami dagiti dadakkel ko, ket isuda pa yan a mismo tinangisingasing, ngagkalaysa kamin kini Remalin. Naawat dan an ni Remalin ti pudno nga ay ayatek. Ita, naragsak kamin. Kastan, katagyamanak. Tuy pagayam mo, Mario. Mario, pagayam ko, nasaya at met. Tana isublimot lang ti sigod, alin na nginyo kadagiti dadakkel mo. Ket naawat damat lang ni Remalin, nga iso ti ay ayatem. Ala, sapay la kuma, tagtultuloyen ti kinaragsakyo, asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Mario. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.